No me vas a creer cuando te diga de qué está hecha esa masa entre comillas, porque no lleva harina y queda espectacular. Ya te spoileo porque el primer ingrediente que estás viendo es la masa de estas empanadas. Y así como ves, simplemente vas a procesar una pechuga de pollo con los condimentos que te gusten. Luego sobre papel film vas a colocar una parte de la mezcla dándole forma redonda. Yo las rellené con espinaca y queso. Vos puedes usar lo que más te guste. Ahora el queso rallado para gratinar y mandalas al horno. Esto está buenísimo. Probalo y contame.